Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Kang thilangso alangson kedam kewang atowarpi angbong RCC bridge ka semar ponja phan road close kibipon. Dokmoka PWD road division ke parlopon nomadi constituency angkang along kedo denarong ahit hipen kang thilangso alangson kachep hothor atowarpi jangmi be lapen kaibong tiso arong along kedo thengpi adolong kaheno dak ajok dokmoka PWD road division ahin pen motor gari kacheleng pon pe deji aphan bangso atowarpi road close piponsi prabjen pen bangso thengpi adolong puthot RCC bridge ka semar ponji aphan chisik pontanglo Labangso RCC Bridge World Bank Funded ARRBP Scheme Pen Jangmi Be Lapen Kaibong Tiso Arong Anparta Kang Thilangso Alangson Kachep Hothor Atowarpi RCC Bridge Kasemar Ponjia Phanpura Sai Amon Dengpon Tanglo Lapen halapu kaibong kro lapen virwar ahawar kache kapon along thengpi adolong sitami puthot RCC Bridge kasemar ponjia phan chisik pon lopusi pachini pon halapu kang thilangso alangsun kijoi kelang abang phubang phi atum aphan denarong ahithi pen ri RV anathu mate on be arong lapen palam arong anathu kedam krong atowarpi anathu kedam kebang ponjia phan dokmoka PWD road division jei golap kro lapen ari sangho rupsing be atum pen pachini pon Ola bakso Atwar mati NS36 Dengaon Bazar tu Parokha Panjuri Road via Hajarong Pigao mati Dengaon Bazar tu Pichilang Sula Bangso Atwar Angbong along Jangmi Be arong along Tengpia dolong Akehnu Cikloi Jonjoni dolo la Bangso Road plus kita me nil tum hal potensi ki lo election of Pangpen lo MP election of Pangpen lo stami la Bangso beriket bang kaita komat lo ni vlog jok powar cho itu nim tum batai lo beriket keselam stami lapu ke vlog kheder nangji ate mani ke la beriket nang CBD lo tangte men dam pen accident chance tu ate da thinki deking muka kini dolo asi non phong pen bangke la beriket bangke vlog kheder di fansi ka dogo handa tuning ri lo la pen la so bridge aputhak bangke scheme ke already sanction elo la bangso World Bank funded Assam Resilient Rural Bridge Program pulas bangso scheme pensi RCC Bridge laso adolong selampo lasi tendar sitami cu 2 Mars MP election of Prang Polik ato with documents tami tendar kupis tami dun punya la son thot si hala kaibong pro bridge tami sari Mars MP election of Prang hala tami tendar Polik ala la hinia bridge tami non allotment process dolo la nini thom nil chini na tang nini thom allotment people allotment piece contractor wan kan kam cheklempo asi raratum aphan tuning ri kela poilo non non amada pham apharman abangke kang chilang suke dam ji bang phubang pi an phan tuning ri ji den gaon bazar tu kang chilang su da isi mesen atwar do pu on bearong hu palam piarong pencheng jenglok ho bichilang su ke cheklu kang chilang so an isi mesen atwar poka isi mesen atwar do la se hal pupen bicheleng si kaddo kan taniri tuning ri lo Ola dolong selam lo bro tangte la bangso thangki dolong ma dismantle po apen la so dihu bangke tum service ta mi selam po bamboo foot bridge doji dak auto bike anta cheleng phonji school ke dam kang bazar ke dam kang cheleng aki joy ki doji lasi gadu kabe arat phans ta mi nili tuning ri lo non mini thom ming chipaning ding pen tum asap uche chepaduk po bosining thelo lasi kimi asai kelong di phantu tangte asap chepaduk nang kokpo asi aki jutsi nili Karbi Anglong Autonomous Council a government fan ninga klong pen juru ji along tum kebor ie joine Assam government fan pressure ki pi pen Assam government si labang so scheme deng la Assam Resilient Rural Bridge Program pu so pensi ki pini ki chun atek chatheglong lo la si hinia government fan ta ninga klong pen kurang tu tajir APSC asatlang along Long Kumar Timung rank 71 chepalong donsi Karbi Anglong aphan nongmi kiwanpi
Bukajan subdivision ke parlo Rongpang bong Balipathar arong Amekar Karlitang Hemai timung lapen Rekha BP Asopo Longkumar timung alangli non headjong Assam Public Service Commission along Satlang ketok dun along Financial Management Officer kiun dun pen apiapo jirpo adon Arab lapen Karbi anglong aradapan nongme kiwanpi Assam Public Service Commission pen bo signify kripli arni satlang paklang ponlo. Labang sualong Longkumar timung Financial Management Officer Junior Grade 2 Housing and Urban Affairs along Jepa undun pen apia pola pen Karbi anglong apan nongmi wanpilo. Bukajan pen Sarkurubi Karbi anglong news. Sarihuti Kacheleng atowar inghan langbung chemanden. Lakhang korapon nilim MSC constituency ke parlo Sarihuti ahabar kedam kebang atowar kahino parpik ajok ratatum kisungna. Non malom Karbi anglong parivartan atomon kejap aporahut nilip constituency ke parlo Sarihuti ahabar atowar ki inghan langbung atowar si cheheladunang bomla. Jongpon me Sarihuti ahabar kaboche ningkan pharu sosi pleng et aphita kemisen atowar kawi ajoini penang an akisung chetongpon nanglo jasemet ke kisokyun eahut hospital kache pon lapen hithi kulat ki dun lapen jojor cholang lapen arni wang kache hela jiaphan kisung thepi lasipini arni anta inghan langbung kanglit kangther atowar si chehela dunang bomla Lapen thoi malomle towar ke mesen ason Sarihuti ahabar aphanta mesen atowar nang selam pitha puse Karbi anglong autonomous council seyam Dr. Tuliram Ronghang lapen Assam Deputy Speaker Dr. Numol Mumin lapen local MSC Povitro Rongpia tumapan tuning report. Langpher KCS Jonasai Hemalong Langpher Karbi Rongasar amay aruatum ahin pen pherang kamay kang nipon. Lakha Crazy Langpher constituency ke parlo Langpher Karbi Rongasar amayatum ahin pen pherang ke amay kang nipon labang so pherang ke amay kang nipon lake Karbi lo charli asong mate KSA atum ropho dokok lasi ropho AKSA pusitami jingrum vek nang popusi Langpher Karbi Rongasar amay atum pen chuning ripon Lapen alang litum kachuning ri mate pinpura lo sitami KSA atum aphan pipajerdam etlo pusi pachini ponlo lapen kachuning ri alo along arni pathik dun lake vosik ni phai isi pen vosik ni phai thongkep an chingrum bek nang ji pusi pinpura lo along jongdon pusi pachini pon lapen rop hok AKSA atum pusi tami vosik ni phai isi pen vosik ni phai thongkep arni pinpura lo ke pajerdon ateng pen rop hok AKSA atum ta chingrum bek po pusi Langpher Karbi Rongasar amaya tumahin pen nang pachini dun Langpher hawar Karbi Rongasar ramai mate kra ini media yang nang kok atipi alang ke lala ini nang tu rangka bitu yung mana nang tu man adong apa jadi lo si ini atipi alang ti lala Karbi yang lo arlo kedo non kedo bom Karbi luar charli asong mate KSA tu isivet sidunanya potela tu ropo doko lasong tak senili tu pini Langpher hawar Karbi Rongasar ramai penil tu resmi thai lo si lasolam thela lo charli asong pulo tangte isivet nanya polo kaya mo rabung bese rata tum kalang tuman kubong Kami piniar ni nilitung ke teglong abang ke kaya mo ayar bung ke non ke hodo ko upia kaya mo ayar bung ma ko ba abang ini tum da ajung tungduk lapen nilitung ma nining dok de der lo Karbi Rongasar mai pen ke si litum langdam lu pude cetrak ni mita do cinjil sumi mita do athike asikin ne rup hodo ko laki se kidam tang hut kese tum conference ke do laso hut pinana di sumara tum tangka rung dam lo laki chinju se me lam chithak me ni alam tangka rung dam long athai ka pre ke tum ipudun nang tum kese ko am lo du usinang kar du laso alam puro te ni tum Karbi Rongasar ramai atum pentani tumta nang cetra gundo nang cingsu tum satu kok lasi nang le tumhan sodak penang chuning ri ke KSA
mate luchar liya som ke isivet si dunang ji nang litum isivet jong si dode pulote ki chokche phan nang litum mat phan si ka kontak un thek po nang litum jong si song photo ko te ko ma tum la ki chokche to ma ko ka kontak un ya ban ke la so bang nang litum na chima khanang ji la si no na bang ke nilitum ajare hin pen kuno ka birong asara amai hin pen ke nilitum central committee pen ka chingwai alam tadu lapen litum KCS lapen lamedame ka birichu tum pen litum chingwai f chingsai la salam sin litum nang litum han iprang kimiji ko sonma e chogi pula salam nitum matha konsi Karbilo charli asong isiviara sonte pikji karbi hamphangta ador dopo unili tungma thapom lo sitami nonang le tungke tojam namjam anutin ison lamasi nili tungma ke asapso le ning thik nining oi pik an dukok lo siladak nang le tung logo chiot rep abinar chiot rep aplek chiot rep bangai ili tung Karbirong asara hit penje chokche pusipu nang litum logo bang isve donon flag isve doenon benar isve doenon pusinang litum hani litum nang choning ridun pada krimlo sinang litum laso logo chore pen nang litum cisik sin itum ke pula so bang ke nang litum mathari lake ke chokche na alam lo pusin litum Karbirong asara mai penje nang litum han nang tindun lo nasi non nang litum kabi aphan kerai nane aduyo hoilong pencing lok nane ake heno pene kiklang tu ta nang litum jong si isviat do so la so aduyo hoilam dan hoina wang vedet ta hai tame non nang litum handa da ke nang piri ji walam masih wang bi pinason si mandelo nasi akai ka prek tum dai litum mate nang ke piri bang avedet lu sinang lutung karbi lo charli asom mate kese tum eklesia tunang po isivia tunang po khayam amoyar bung pulote isivia lake ajat along hin lang non amoyar bung isivia siman pangbar dami mila aso peni cupan juyula abida pitumta amoyar bung tabang da isivia ठीक लसन दरकार नंगली तुमता कैसे तुमता में खया मोयर बंग पोते नंगली तुम इसियत से दोनांगी पुसे नंगली तुम हना चुनी पड़े सी नंगली तुम अनु तीन था ला नॉन जून आची क्लू नंगली तुम ला तारीख थोंग कैप अनु तीन था चिकुबीर पोमरा नंगली तुम इसियत के दुये फान nang tum cingbai on pang cengkra mutari ki siar ni abangke ini tum isiat donang ni tum karbi rong asar in pen chuning ridun alam the na sinang tum ansu se ke mele thot ni tum tan ansu sinang tum long nang chirap nang chitu dum thegia phan ni tum kadu ka be rat tum ta ining nang kang sam dum gia phan la sinang tum isi vet donang po po sinili tum hin pen ini la Rangke yang no di tum lam nanti paklang no di lo. Laso kan. Jadi itu lah kesi pangrum yang polongan tum long songkan atau sedang tum lah keralong nang cerap dun nang cepai tu dikit. Oh non ni tum kesi pangrum ji polong ke nang cerap dun no bang ke. Karbi lame asom lapen jutang asom lapen non karbi rico Pinpomar habi tum anta nil tum long nang cerap dum dolo nang litum yang sila so pang rupon thek lo pulutan te nilitum ba ke ning nang rong lo busi alang litum nang cerap nang citu dun lo